me oleme loomulikult äärmiselt meelitatud, et me sellise tunnustuse osaks saime. Ja loomulikult näitab see meile ka seda, et kui sektor meid tunnustab selle teo eest, siis järelikult see tehnoloogias platvorm on olnud väga oodatud. Nii et sektori arenguks kindlasti väga oluline samm ja kogu Eesti ühiskonna jaoks laiemalt ja Eesti konkurentsivõime tõstmiseks. 5G võrk toob tavatarbijale kindlasti oluliselt kiiremad andmeside kiirused ja kõige enam kindlasti esimeses järgus tavatarbija vaatest vajame me 5G-d just nendes koduinternet üle õhu piirkondades, kus me saame siis oluliselt rohkem kliente teenindada ja väga palju paremat kliendikogemust pakkuda oma klientidele. Kui me räägime ärisektorist, siis muidugi ärisektori jaoks 5G on võimaldav tehnoloogia ja selline platform tehnoloogia, kuhu peale juba siis annab tulevikus igasuguseid erinevaid huvitavaid kasutusjuhte realiseerida. Ja jällegi peab mainima, et hea ja soe tunne on tunda, et sektor meid tunnustas ja sektor meid toetab. Järelikult on ka valmisolek neid kasutusjuhte realiseerida täiesti Eestis olemas. Tänaseks oleme avanud 5G võrgu juba 20 asukohas ning selle aasta jooksul on plaanis neid asukohtade arvu siis mitmekordistada. Endiselt ootame spetsiaalselt 5G tarbeks mõeldud uusi sagedusvahemikke, mille riik siis meile peaks kättesaadavaks tegema. 5G areng saab olema kindlasti järkjärguline ja lähtume enne kõik tarbijate ja klientide vajadusest ja arendame siis võrku vajaduspõhiselt.